Ok guys, sehari tu begulai enggau kami dua indai panda benung on the way ke Seri Aman ka ngambi kereta baru iya. Jadi ka depan bas tu lagi ari menua Serikai lagi guys. Kereta tinggal ba Serikai. Ok kitai terus ke pejalai kitai. Sebedau nya kitai makai mi dulu guys. Makai mi ba Simpang Lasi. Okay guys, nyadi kerita kami dua indah panda tinggal ditu guys. Ba Simpang KJD ditu, jalai Pan Borneo, jalai lama suba ngagai Julau. Simpang ditu. Tinggal ditu lah. Ba rest stop ditu. Tinggal ditu laban ka ngambi kerita Sri Aman lagi. Pulai lagi siku mai kerita tu lagi nya. Okay guys, tinggal ditu meh ah. Kedai tu guys. Kedai Kiong Food Stall. Ah. Okay tu meh dua kami dua ini pandang nganti bas guys. Gamai indai panda, indai panda. Lasa-lasa amba ke panas. Nasib bisi payung guys. Ngena payung okay, nganti ba simpang KJD ke Sri Aman. Ok nyadi kami duai enda pala disangkai ke bas ba uhh stesen bah ditu laban sida iya agi ngambi penumpang ngagai Serikai kin guys. Biasalah hehe laban tua laban tua iya niki uhh nyadi penumpang nadai te nya tu nadai betiket nya tu tinggal ditu guys. Besisi jalai tu. Jalai masuk ke Serikai guys. SMK nama tu? SMK Tinggi. Nyin nama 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 sekula tu SMK SMK Tinggi nama tu. Okey. Jadi kami dua ditu meh nganti ditu. Kurang lebih 20 minit sida ngambi baru. Okey. Okey guys, diatu kami enjoy nepan da udah dalam bas ya nepan bas ngagai Sri Aman guys. Ngambi kereta baru ya ada senyum. Ih senyum lah. Ok guys diatu kitai udah datai ba Sri Aman guys datai ba terminal bas Sri Aman guys uhh terminal gas terminal bas Sri Aman ya. Ok guys, tu meh gambar kerita ke ambi panda ba Sri Aman ditu guys. Nya indah panda udah megai kunchi. Ni kunchi tadi. Bantai kunchi. Uhh guys. Uhh kerita baru tu guys. Udah buka tadi. Udah boleh buka deh. Uhh nya gambar kerita guys. Ok guys. Boleh buka. Enda nemu muka neh. Nya enda nemu muka kerita baru. Sepek nyin deh. Sesuai driver nya bah. Okay guys. Alright. Okay guys. Uh, ya yang uji buka terus pihak tau. Tekan. Tekan bah. Ah, ya ya. Okay. Uji kah? Masuk, masuk dalam. Boleh dulu. Masuk dulu. Ini pandang resmi ke. Oh, seh. Ah, ya. Tada. Ya. Ya, ini pandang masuk dalam kereta, guys. Okey. Hmm, seh. Hmm. Kini perasaan tu. Okey kah? Ni tinggi. Asal saya dulu ya. Baik depan bangku ya. Tarik depan. Ha, depan. Ha, ni. Tak tak tarik. Sini ada kelas. Sisik ngesik auto. Okay. Udah beri free? Free? Ah, udah. Start. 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 Ini apa nak nguji start. Okey. Okey. Oh, ya, itu dia. Ah, ya. Senyum lah, balik kita. Iya guys, kereta baru. Ha nya ya. Dara dara. Okey. Cuba buka nya. Ha nya ya. Gambar dalam ya guys. Hmm. Ke gambar dalam ya. Nya bagi bungkus kai bau bucino guys. Nya. Ha nya ya guys. Seikun. Okay, si beri buku. Si beri orang te kena uh, ngepam. Pam tayar. Nya nya. Guys. Ha, ila kita ngaga konten pasal kereta tu guys. Aku ngambil ba luar-luar dulu lah. Okay guys. Ah, iya. Kap mana? Yes. Jadi. Ya, Nama perasaan. gembira guys. Boleh bini baru. Bini baru kau guys. Ish. Udah sama aku tuh deh. Tengok di tahu kelega Oke. malam ni. Oke. Bini baru kau. Oh, Bini Ya. lama tinggal kan. ini kedeja. Empu deh mag ya. Steering mana beli pak. Mm-mm. Okey dah. Bye. Eh. Lalu saya ke kereta dua kali tutup. Eh, Bye. Okay guys, ya, ya, okay. Benung sign DO. DO kat masuk ke kereta. Ya, okey, ya. Tu meh engine ya guys. Ah, baru guys, baru. Ya, mana bunyi ya? Lagi baru. Sikit mana bunyi ya? Okey. Hello guys, jadi aku dah tu udah main kereta baru guys. Aduh, cukup nyaman ya saya, cukup lembut. Laban tu auto guys. Ah, ngena auto. Takut ke ngena baru. Takut mai uh, berjalai. Nangi ke scratch guys. Nangi ke scratch semua uh, nyamai magang tu. Dep guys. Lepas kaki baru guys. Rumah tak sedap. Oh, guys. Dengar kita bunyi enjin lah. Oh, macam tukar guys. Nak eco tak ekonomi. Kita tak guna eco guys. Ekonomi. Ha, kereta tu nak ruak guys kena minyak. Nak ruak. Jadi minyak tadi udah beri udah full guys, dah full. Ha, kemudian dah pandai ke ngiga nak makai dulu. Lapar pahut. Nak ingat ke makai ngambil kereta. Nak pandai. Ya. Okey. Okey guys, jadi nangkat tu dalam konten aku ngambil kereta baru, aku akan ngagak konten namanya uh, kita ngagak konten sikit lagi untuk kereta tu khas ya. Kita yang medak nama aksesori ke bisi ba kereta tu secara basic ya. Okey, bye guys. Bye bye. Ini tak masuk ya.